Assalamu alaikum. Aijja 19 tarík Februari 2025 bucbaror hóborot onora beggúnore estekbal gorá zar. Foila cúrur mazé sai aijjar hóboror surhi ókkol. Bormar decóitta 116 zonoré Thailenor sorkare dóijje dé yíanoré zana giyé. Mondhut doóine Mog bagi ar ARSA loiyóre larái óiye dé yíanoré zana giyé. Aung San Suu Kyi re edde U Htin Kyaw re héndilla jenosaidor mamla diyé dé héntu bad dibolla NUG govarmente aros goijjé dé yíanoré zana giyé. Militeri sorkare kissú Rohingya musolman ókkolore Aikkafor mazé militeri trenin dedde yíanoré zana giyé. Bormar decóitta ókkolore militeri hamot goríbolla becá-becí laloc dedde yíanoré zana giyé. Cenelor mazé zodi notún óiyo dé óile cenelore sabskraib goríyore bidiyuare ciyar goríbolla beggúnore aros gorá zar. Ebar hóboror kúlasa. Militeri sorkare militerit golaibálla dóri feledde héndilla gura fuain ar Bormar decóitta ókkol kessú dalalor hátot foriyóre sur gorí Thailenor decót goillói dé héntu Thailenor fulice dóijje dé yían zana giyé. 18 tarík Februari añzinna 5ta basé Thailen ar Bormar bordaror hañsát Kanchanaburi Kraeng hóde yíanor Sengaburi elakattún Bormar decóitta 116 zonoré Thailenor fulice dóijje dé yíanoré zana giyé. 116 zon dóijje dé héçe gura fuain óilde dui zon, maiyafuain óilde 44 zon, héndilla morotfuain 70 zon accíl dé yíanoré Bangkok Postor mazé leikké dé yían zana giyé. Mongdut doóine Mitairua farar hañsá-hañsí Mog bagi ar ARSA loiyóre becá-becí larái soillé dé yíanoré zana giyé. Héndilla larái yían tana 4-5 din larái solédde yían elakar maincé zanaiyé. E laráir mazé hattú ki hóti óiye, mara giyé ki ná yían elakar maincé nozané bóli ripotaroré zanaiyé. Daw Aung San Suu Kyi re edde Samada Hong U Htin Kyaw re búl goríyore Argentina tarár uñgottún ziyán tará sói goijjé jenosaidor yíanot búl gorí diyé bóli NUG r govarmente yíanolla estetment bair goijjé. Yíanor facáfaci ítararé héndilla jenosaidor mamlattún bad dibolla aros goijjé dé yíano zana giyé. Arkanor cóor Aikkafor Dhakasa Rungor cámmottún asé dé treninor guañgor mazé kissú musolmanoré trenin dedde yíanoré zana giyé. Héndilla Narike Te Pungri Cong hóde yíanor bútore yó militerit mazé musolman 120 zon foijjonto musolmanoré trenin der bóli yían zanaiyé. Héndilla trenin dedde manúic ókkol óilde Sesong, Sakkebrang, Palombrang, Daobaing, Ungdogri, Ungdonge, Boma héndilla elakar musolman bóli yíanoré zana giyé. Bormar decóitta ókkolore militerit golile 5 lakor uore beton, héndilla hána, faní, zará biyáta asé ítaralla táibolla gór, faní bára, héndilla karún bára, thiañ foicá, héndilla militerir femilir manúic zonoré héndilla thémoddo sérungor mazé loizai, gar aramiyotor sirissá diba, héndilla ocút fotro firi báfe dibo dé, héndilla laloc ókkol militeri sorkaror andáre asé dé midiyar mazé ripotot aiyédde yíanoré zana giyé. Aijjar hás hóbor óilde eddúr, endilla noiya noiya hóbor ókkol faibolla cenelore sabskraib goríyore bidiyuare ciyar goríbolla beggúnore aros gorá zar. Assalamu alaikum.